anak-anak cowok-cowok lagi ada yang di bawah, ada yang di mandi. Aku sama Joy udah mandi, udah seger. Yes, airnya seger banget guys. Dingin sih, tapi Dingin seger. tapi bukan yang kayak dingin gitu enggak. Siapa itu? Oh, ada yang udah. Bukan, ini bukan teman kita. Bukan lah, kita pakai hijab. Anduk gak sih? Oh iya mereka udah balik. Mereka Ya. udah pulang. Itulah, nanti kita mau BBQ-an tapi kita istirahat dulu, cas. Nah, Japota. Dan tau gak sih guys, tenda kita tuh gelap banget ya. Kita gak punya lampu lagi tuh. Iya. Gelap banget karena lampunya tuh kayak mengarahnya ke sini semua. Betul, kayak kita mau puter lampunya juga nggak bisa deh kayaknya. Gitu deh. Ya udah ya, gak apa-apa kita gelap-gelap. See you. Sedikit engkau akan berteman paling luas. Kalau saja bilang harus menangis. Kamu lagi ngerekam? Anakku, ingatlah semua lelah. Kamu sempat nangis nggak ya nonton dulu? Usah kau takut pada keras dunia. Anjir, lagu so sweet banget sih buat anak anjir. Punya anak aja lu. Gara-gara Jubo. Guys, kita lagi bakar marshmallow guys. Windra guys, arah pinggiran tuh. Lu lihat mulutnya. Julidnya lelaki ini. Hadanar. Gimana sih cara nganu? Kok kesini ya panasnya? Upload Demi Allah. Apa? Taruh aja. tanam. Ya, tatang. Lagi Itu kapan tatangnya? Udah, ini loh, tuh. Tuh. Dalamnya udah kan? Ini tuh. Min. Joki marshmallow. Punya lu udah. Lo kok cepet sih? Crunchy and melted. Mau seberapa ini nih? Oh, udah udah sih udah. Wah. Gacor banget deh Swindra. Punya lu nih udah, Fat. Mana? Nih, coba lu pegang tuh. Itu kalau dibuka kulitnya bisa ada yang lembut dalamnya. Enggak. Mau di ini. Wow. Gokil. Oh, jadi dia ngelehin dalamnya dulu. Siapa belum ngambil 2? Aku. Kan emang ada bonus ada di kan? Oh ya. Mari Bal. Jadi kita udah selesai menjalani hari kita sepanjang hari ini dan sampai kita tidur menjadi kepompong guys. Tidur. Iya. Jadi guys, sekarang kita udah tadi menyelesaikan sesi malam kita ya dengan 3 jam guys.
Sekarang udah jam berapa ya? Ya, 7.41. 7.41. Kita berbangun. Enggak, kita berbangun sih. Jam 7 berbangun. Kita mau kebun teh, tapi orang-orang belum pada wake up gitu loh. Seperti dia. Namanya Ini belum masih semua. setengah sadar. Ya udah, kita tunggu saja. Bye. Pagi-pagi ini mana Nero? Kang Dedi, gimana tanggapannya? Naik. Saya lagi mau menyidap. Menyidak. Bangunan liar. Tadi, kemarin. Kamu tuh kesini tadi survei. Iya, yoga. Lihat guys, udah sampai nih. Coba. Awas. Kita mau. Sebenarnya Windra sama Yoga tuh udah ke Muntah, tapi nggak tahu ya sebelah mana. Kayak nggak tahu. Kita mau kayak jalan-jalan aja. Nah kebun teh udah begini doang. Teh. Ini batunya di daunan ini ya? Hah? Yang itu di apa daunan ini ya? Ya pucuk-pucuknya. Pucuk. Kita menginjak yang camping di tengah sini. Cilok. Wih. Kang Dedi, hati-hati Kang Dedi. Harusnya tidak sih. Saya kirim ke barak. Bisa banget ya. Oke. Tuh udah keren tuh, Haid gak? Hujan tuh. Wih. Panjangan. Belum bisa banyak guys. Nice. Ya udah selesai guys, nggak beres-beres tuh. Yes. Ini punya siapa sih? Han. Rehan. Mau kenal? Lagi bongkar-bongkar tenda. See you. Guys, jadi kita sudah selesai. Wah, cepain banget. Iya sama. Udah selesai campingnya. Next time. Oh iya guys, ini pengalaman harus diceritain. Ayo cerita. Jadi kita tuh kemarin habis susun tenda, tiba-tiba kayak ada satu rombongan lagi tuh guys. Di sebelah kita di sini. Iya di sebelah kita tuh. Tuh, tuh. Di situ. Tuh. Nah, Kak, ada bantuin. punyamu loh, Han. Gimana sih? Ya. Oke, lanjut tuh. Nah lanjut. Nah setelah itu, Sebentar. awalnya kita nggak ngeh tuh ada yang cakep gitu kan, sampai ada yang gunting. Iya. Itu satu kayak wah cakep gitu kan. Tuh. Terus waktu kita trekking di air terjun, jedar siapa ini? Bening banget gitu loh guys. Asli ini. Maksudnya aku kan nyenggol cewek sebelah gitu kan kayak ya ini kalian sebelah deh. Ternyata benar guys, orang sebelah di sini. Tuh. Ada ternyata waktu aku baru tahu sih ini waktu kita makan tadi pagi, ternyata ada dua yang cakepnya masya Allah gitu. 3. Ya 3, yang satu minjem gunting, yang satu kayak pakai kacamata terus kayak atraktif banget, yang satu kayak kalem soft boy gitu. Dan semua Cindo. Iya Cindo, semua Cindo. Gitu guys, jadi kita tunggu resting teori kita ya. Iya. Tapi itu yang si minjem gunting itu tuh kan tadi kan dia mau pergi keluar gitu lah waktu kita lagi di warung. Terus tuh aku kan ngeliat dari ekor mata aku guys, kayak ngeliat ke meja aku dan Ayun gitu kan. Terus jadi tuh aku lirik balik lah, terus kita tatap-tatapan. Terus tuh kayak aku bingung kan mau apa, terus kayak gini aja deh gitu. Terus dia senyum banget kayak
Mas, kita sebetulnya what are we, Mas? what are we? Ya mungkin habis ini kalau dia masih di bawah kita tanya IG kali ya. Hai guys, dia udah selesai. Terus kayak ini kita mau turun. Halo temennya Jo. Tadi mau gitu. Hai. Ini mau gaya-gayaan semua. Ada cek. Cek out. Udah enak camping banget belum guys? Ayo red outfit yoga from 1 to 10. Red sendiri. Berarti kita agendanya kemana lagi? 11/100. Nggak jadi ada cara. Kamu kan jadi konten. Yoga. Pundung ya? Iya, di sini. Kan situnya dari situ. Oh, oke. Gak mantap. Mau ikut? Hey guys, kita udah mau pulang. Ayun gila guys, ayun gila. Gila. Kok bagus banget ya kulitnya ya? Dari jam kakak. Duh ada jerawat guys satu. Bawa barang. Iyalah. Lu kok kayak mau ke Braga? Iya deh. Ini outfit check yang Iya, kita Kita mau outfit. begini. Ini sekeras ini nggak apa-apa gitu. Karena nanti harus dia. ke dokter gigi udah makan. Ini mau dipanasin, direbus, digoreng. Pakai sarung tangan. Tapi kalau direbusin nanti jadi yang higienis tuh yang ini ya guys. Yang Rifat. Buatan Rifat gitu ya gini. Iya deh. Tapi apa aja satunya juga nggak pakai. Tiba-tiba nih dek bikin sushi. Apa dalamnya pakai saus ya? Bermodalkan Udah ramu aja deh. Nggak usah nanti sausnya buat cocolan. Jadi nggak itu. Harusnya pakai tamago. Joy. Buat bukan aja sih please. Nanti waktu makan nih krek. Iya. Iya aja sih. Oh, kalau emang masih beku juga Motong sih nggak apa-apa. dipanasin di rice cooker. Minimal